mae Coblynnod ar Cryddion I blant rhwng 3 a 6 neu 7, really. A mae o'n rhan o rhywbeth da ni wedi gwneud ystol ymhir yn y Sherman, sef creu sioe I blant llai, neu sydd wedi anelu at blant llai. Ac ers 2 flynedd, da ni wedi mynd yn ôl I wneud rhywbeth, sef gwneud y sioe hynny yn Gymraeg yn ogystal ac yn Saesneg. Achos bod ni'n meddwl bod yna alw iddo fo, a bod ni'n teimlo dyle bod yna sioe I blant yr oedran yna. So, mae lot o bobl yn nabod y stori. Mae stori'n eitha syml, really. Mae gen rwy'n i'r Coblynnod yma dyn a dynes. Oedd o'n bwysig iawn yn y gwreiddiol na dyn a dynes, oedd nhw a dim jyst y dyn, yn gwneud gidiau ac yn cael traffarth I werthu nhw. A wedyn mae'r pobl bachidol yma, yr Coblynnod yma'n dod gyda'r nos ac yn helpu nhw. So mae'n stori really syml, ond yn really annwyl y stori ac addfwyn o stori. A digri hefyd. Un o'r rhesymau o'n i'n falch iawn o cael yr swydd fel yr addasydd oedd achos mae'r ffordd mae'r awdur wedi gweithio ar yr iaith yn really swynol. So mae gen rwy'n yr 2 actor yma sydd yn chwarae yr hyn un a'r hyn ddynas. A wedyn maen nhw'n chwarae'r papet. Maen nhw'n defnyddio'r papet yma I gyflwyno ffordd yr Coblynnod. A mae'r iaith sy'n neud Coblynnod yn iaith plant bach. So, un o'r beth dwi'n licio fwy amdano fo, dwi'n meddwl, ydy I blentyn 3 oed. Mae'r papet yna'n gallu ymddangos fel nhw, really. A mae yna hen ddyn a hen ddynes, a mae yna fachgen a merch. A mae'r hen ddyn a hen ddynes yn nhw'r y gwraig, a wedi bod efo'i gilydd ers blynyddoedd, ac yn really annwyl. Falle chydig bach twinclo, yn illgadau tuag at ei gilydd, ond yn really meddal efo'i gilydd. A wedyn mae'r papeden, yr bachgen a'r merch, just yn eitha kind of spiky, yn ffordd eitha, ddim cas, really, ond cystadleuol fel mae plant bach. A mae ieithwedd nhw yn debyg I blant pan maen nhw'n dysgu siarad, neu pan maen nhw'n heb ffurfio geiriau'n iawn. So, dwi'n just yn meddwl bod hwnna yn really addas ar gyfer rhai llai ac yn gwneud iddyn nhw unieithu efo nhw'n ffordd. So oedd hwnna'n ran rili pleserus o'r gwaith I fi. Ond eitha anodd dwi'n meddwl trio ffindio be oedd yn cyfateb yn y Gymraeg i'r Saesneg. Da ni wedi bod ar daith am sbel fach rwan o gwmpas De Cymru. Da ni wedi mynd I lwyth o ysgolion gwahanol. Gwahanol iawn, really, o ran natur. Rhai ysgolion Cymraeg, rhai ysgolion lle mae'r plant yn dysgwyr, lot ohonyn yn dysgwyr. A really dwi'n mwynhau. Mae just 200 o blant, neu 150 o blant wedi bod ar ben yr actorion a wedi bod just wrth I boddau eisiau cyffwrdd sgidiau a yn gwneud. Un o'r pethau ni'n gwneud ydy rhoi sylwadau bach ar ddiwedd y sioe. Mae'r sylwadau yna'n dod yn ôl I ni yn y cwmni a mae rhai hynny'n just yn ffantastig a really annwyl. So mateb ffantastig di bod iddo fo. Dwi'n meddwl bod pobl yn ffeindio bod o'n addas i'r oedran, i'r span yna o oedran, sy'n bwysig dwi'n meddwl. Bod plant ddim yn teimlo bod o'ch I pennau nhw neu... hynny di, da ni wedi cael ymateb briliant. So, dwi'n edrych ymlaen I fynd lawr I Canolfan y Millennium a gweld nhw lawr yn fyna. A edrych ymlaen I weld gymaint o bobl a fedrwn ni I ymuno efo ni.